agaga ma le mafaufau i lenei foi taeao e toe ofo ma faatalofa atu ia te oe le uo pele ua mafai foi ona mafuta mai, ia aua foi le tatou polokalame lenei o le lesona o le faamoemoe. E i ai le talitonuga, ia, o le a faamanuia mai le Atua a o tatou suesue i Lana Afioga i lenei foi taeao. Faatalofa atu foi i se uo po o se paaga o le uluai taimi lenei ua mafuta mai ai, ia ma tatou faalogo faatasi a o fetalai mai le Atua e ala i le suesueina o Lana Afioga Paia. O le a ou faia le tatou tatalo, ia ona o tatou agai ai laia i le tatou suesuega faapitoa o le aso. O oe lava o le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale. O le Atua oe o ananafi ma le aso, o a taeao lava le faavavau. Sa pena i matou le Atua e faalogo a o e fetalai mai, e ala i le suesueina o lau Afioga Paia le Atua. Faamanuia mai oe, faaaogaina i matou i lenei taeao e ala atu ai lou finagalo alofa, tapenaina ai matou faatasi ma ou tagata i le aso e te afio mai ai. Lou lava suafa pele Iesu. Amene. Amen. E fiafia foi lenei taeao e faalauiloa atu a tatou faiaoga faapitoa o le aso, susuga i le faafeagaiga ia Vine Sefo, faapea foi le susuga i le toeaina ia Chris Samana, ua faatasi mai ia e auauna i le Atua i lenei taeao, ae le gata i le o le faasoaina o lona finagalo. E faatalofa atu ai, suafa manumalo o Keriso, ia lua susuga i auauna i lenei taeao. O le suesuega numera 12 lea ua tatou taunuu mai ai, lona uiga, a e toe tasi le suesuega le toe a, lau susuga Samana, toe tasi le suesuega, a o suesuega mulimuli ia e tolu pei o suesuega o le vaiaso na tea nei ma le vaiaso lenei, atoa ai ma le vaiaso mulimuli, o lo o taula uma lava agai ia Iosefa ma faasolosolo ai i le faaiuga o le mataupu po o le tusi lenei o Kenese. O mataupu la nei e lima i le suesuega o le vaiaso lenei, o le mataupu e 41 agai i le mataupu e 45, lea o le a tatou vaavaai ai i le suesuega o le vaiaso lenei, ma ua faaautuina ua avea Iosefa ma alii o Aikupito, pe ua avea ma Perenise o le Malo o Aikupito. Na paia i le suesuega o le vaiaso na tea nei, ae peitai o le vaiaso lenei, lea o le a tatou auiliiliina ai. Ae o le matua tauloto po o le mau e autū i ai ma taula i ai le faasoa o le vaiaso lenei, o le Kenese 40 i lona fuaiupu e 41. 41 e faapea lona faitauina, ona fai mai ai lea o Farao ia Iosefa, Faauta mai, ua ou tuu atu ia te oe le pule nuu uma o Aikupito. Tuu atoa e Farao lona talitonuga iā Iosefa. Ae o le auala na oo ai Iosefa i ai, e ese foi le finagalo alofa o le Atua, aua o lea na tuuina i le falepuipui ona o le tuuaiga sese sa i ai, ae na avea ma auala na faataunuu ai e le Atua lana polokalame mo Iosefa mo le 13 tausaga. 13 tausaga, a o lea ua faataunuuina i inei e le Atua le miti lea na miti ai Iosefa i le amataga lava o le tala e faatatau ia Iosefa. Lea la o le a tatou vaavaai i le taeao lenei i le faatatau i le tulai mai o Iosefa, lea tatou te vaavaai ai i le Kenese 41, i lona fuaiupu e 37 ma le 57. Ae le i tuuina atu le avanoa, ou te fia faitauina ia le mau lenei e ese le taua pe afai e te silasila i ai. I le fuaiupu lena e 30 ma le 38, fai mai le faamatalaga, ona fai ane ai lea o Farao i ana auauna, pe tatou te maua ea se tusa ma lenei tagata o le ua i ai le agaga o le Atua. E ese le taua o i nei i le faamatalaga lea a Farao, aua ua molimauina e Farao o le faaaogaina e le agaga o le Atua le tagata e maua ai le poto ma le atamai. Ia tuu atu le avanoa faasoa mai lau susuga Samana i le vaega lea o le tatou suesuega, ia faapea foi le susuga i le faifeau. Ia, o le, o le, le sini lava lea ma le, ma le auauga o le, o le a foi o le taitaiga a le Atua mai le amataga i le tatou suesuega lea i le kuata lenei, a, o le galue o le Atua e faaali mai ia tatou ia, ia le eseesega o le, o le tatou foi lea ola i lalo o lana taitaiga ma lana pule, ia ma le tatou olaga foi lea e fai lava e aunoa ma ia, a, a lea la ua tatou taunuu mai i le lesona lea. Ia aua e manatua o le, o le taimi lea na, na foi na maea ai le lolo na, na taumafai ai tagata e fau le olo o Papelu, a, ona ua latou tetee i le finagalo o le Atua foi lea e a foi o la e silafia e le Atua le mea sili mo le tagata, a. Ia ona valaau ai loa lea e le Atua Aperamo, lea na faavae ai e le Atua lana, lana feagaiga foi lea ma, ma Aperamo e faamanuia Aperamo ma faamamaluina lona, lona igoa ma fa, fa, fai o ia ma nuu tele. Ia, Ma ave ai loa lea e le Atua le, le a foi le, le faataatiaga o le, o lana, o lana fuafuaga lea na, lea aumai le Kenese foi le 15, a, na ua osi le feagaiga i manu foi ia na taisi ma, a. Ia o i ina lea na fai, na ta'u ai e le Atua e Aperamo, e, e i ai le taimi e, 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 e aumau ai lana fanau i le, i le nuu ese mo le 400 tausaga, a. Ia, ona amata ai loa lea o le savaliga o le talaaga o Aperamo i le folafolaga a le Atua, ou te foaina atu ia te oe lenei nuu, e, e, e tupu tele foi ma, a, ma e fanafanau ma e uluola e pei o fetu o le lagi po o oneone o le sami i lau fanau, a. Ia, ona amata ai loa lea o le talaaga lena ma tauave mai lava le Aperamo le, le tala lena na ia Isaako, aumai e Isaako ia, ia, ia Iakopo ma, ma Esau. Ia, a o lea la ua, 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 ua tauave e Iakopo ona ua uma ona tanu lona tama o Isaako. A, so lea la ua tatou tilotilo nei i le, i le faataunuuga pei o le vaiaso lona tea lea na tatou tilotilo ai i le, i le amataga o le talaaga ia Iosefa. A, o Iosefa la lea ua, ua aumai ai e le Atua lea foi le, le faaaliga e, e faailoa mai ai e tatou le malosi tele o le Afioga a le Atua. A, aua o le faatinoga ia o, o, o talaaga uma ia o Aperamo se i tau mai ia Iosefa, o talaaga o tagata ua uma ona tuu i ai le upu a le Atua, ma ana folafolaga, a, ma ana faamanuiaga ma lana feagaiga, ona o ai loa laia e, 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 e saili le faataunuuina o le finagalo o le Atua i auala, e, e, auala e lua o le, o le o faatasi le, le usitai ma anaana i le taitaiga a le Atua, ia a o le isi taimi ua, ua foi ua, ua taumafai le tagata e, e faatino pe muamua i luma laitiiti pe taumatemate le tagata po o fea o i ai le, le finagalo o le Atua. A lea la ua tau mai ia Iosefa, e foliga mai o Iosefa o le, aua o tatou nei ua masani i le Tusi Paia e, e tau lava e tatou Iosefa o le faatusa lea o, o, o le Mesia ia Iesu. A, ia, e, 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 e uiga ese lava le amio o le tagata lea o Iosefa. E amata mai lava la le talaaga ia Iosefa, e le, e, e, e le fefe le, ia Iosefa i lona, i lana molimau mo le Alii. A, ia lea foi la e molimau ai i le mau lea na e faitauina. A, e a foi e, e tulai i luma o Farao. A, ia ae tilotilo atu lava Farao o le tagata o lo o i ai le agaga o le Atua. A, ia fai mai foi le Tusi Paia e faatatau ia Iosefa ina ua uma ona taunuu ma faatau ia Potifara. Sa i ai Ieova ia Iosefa. Sa manuia foi mea uma na ia faia. A, so o Iosefa la lea e tatou te tilotilo i ai i le faatinoina e le tagata ua ua faalogo i le upu e faatatau agai i le, i le finagalo o le Atua ma le taitaiga a le Atua i auga tupulaga o ona auga tama, ma filifili lona loto, o le a faatuatua ma talitonu i le Atua o lona tama. Ia ona alu ai loa lea o Iosefa, lea la leai nai molimau ia. A, sa i ai ia Iosefa le Atua, sa manuia mea uma na te faia, sa ia te ia le agaga o le Atua, o le poto mai le Atua ma mea uma faapena. Lea la na tatou vaai ai nei i e pei ona Ona aua e le i faapea na, na, na te i lava ua oo ia, ia Iosefa i le, i le pule ia Aikupito. A, mm. Na, na faataunuu lava e le Atua lana folafolaga. In fact, o le miti muamua a Iosefa lea na fai. Na na faataatia ai e le Atua le, ia, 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 i le olaga o, le olaga atoa o Iosefa. A, ia ona agai ai foi lea o Iosefa e taumafai e, e faitau le taitaiga a le Atua. A, ia ma le mafuta mai a le Atua. Ia, a o la e ui i, i tofotofoga o lona faatuatua, e pei o le taimi na agaleaga ai ona uso ma, a, ma faatau atu i o i, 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 i Aikupito ia Potifara, seia oo ina falepuipui. Ia, ua matua tele ma le anoanoai mea sa tofotofo ai le, le faatuatua o, o Iosefa, ia ae tau mai lava le Tusi Paia, na faamaoni Iosefa. A, na faamaoni Iosefa na, na, na sau ai ia, ia foi ia, ia, ia Iosefa o faamaoni. E pau la o sina mea, nai mea la ia i le, i le taimi na tu ai Iosefa i luma o Farao. A, e pei foliga mai na uma loa na, na faamatala le miti a Farao, ia fai loa ma le fautuaga a Iosefa e, e faatatau agai i le, i le, i le auala e, e, e tatau ai ona, ona feagai ia, ia Farao ma le, ma le, ma le, ma le, mm. ma le, ma le valoaga o le miti. Ia, aua e tusa o miti nei o valoaga. A, ia ona tofia ai loa lea o Iosefa e, e a foi e pule i, i fea foi i Aikupito. Ona ua faamaonia e Farao ia, ia talaaga aua o, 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 o talaaga ia e le i faapea na, na foi na, na teitei aumai fua Iosefa. A, na aumai lava Iosefa ona ua i ai molimau e, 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 e mafai e Iosefa ona faamatala miti. A, mafai faamatalaga o miti. Ia lea na ala ai ona aumai Iosefa. So o le ata lea o, o le ata lea o tatou foi lea o lo o tatou taumafai e, e mulimulitai le taitaiga a le Atua i o tatou olaga, a, e le gata i o tatou olaga totino, ia a o le tatou mafutaga faa, faaleagaga i le, i le Ekalesia po o le tino o Keriso, a, lea e i ai le, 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 le tatou molimau lea i le, i le, le tuuina atu o le pule atoa iā Iosefa. Ia faapea foi lea ua tatou iloa nei ua tuu atu atoa le pule iā Iesu, a, lea e ala ai ona tatou maua le taitaiga tonu i, i le tatou savaliga i le aso. Ia, o nai tala amata na o le tatou lesona. Faafetai mo le faasoa, susuga i le feagaiga. O le o lau foi vaavaai i le e le gata o le faamatalaina o miti a Farao, a o le mea e sili ona taua o le manaia o fautuaga. Aua o le isi lea mea na manatu ai loa Farao talu ai o le manaia o fautuaga a Iosefa ia Farao ina ua uma ona faamatala miti, tausaga oge e fitu ma tausaga mau e fitu. Mai lea o le fautuaga a Iosefa e tatau alii Farao ona vaavaai lelei ma tapena e a foi nei e faaputu ma fai ia se auala ia aua ne i oge le aua ne i oge le nuu. O le faalogo la a Farao i le fautuaga a Iosefa, o le tagata e mafaufau lelei, toe poto. O tasi lea mea e taua i le tagata lea. Aua fai mai na ona uma ona fai atu le fautuaga, fai mai loa lea o le fuaiupu e 37, ua lelei lea manatu ia Farao ma ana auauna. Lea loa lea mai le fuaiupu lea e 38, fai mai tatou te le maua se tagata e pei o le tagata lea. Ae fai mai loa lea o le fuaiupu e 39, manaia o le tala Farao, e leai ea se tusa ma oe le mafaufau ma le a? Ma le poto. Mea muamua e taua ia le tagata lea, o le tagata e mafaufau lelei. O le fautuaga foi lea na ia faia, na faia i le mafaufau lelei, mafaufau mai i le Atua. E moni lava e fai mafaufau o isi tagata, ae le lelei le faaaoga. O isi taimi e faalelelei le faaaogaina o le mafaufau o le isi tagata. A o le mea lea na fai e Iosefa, mafaufau, ae i ai ma le poto faale-Atua na te iloa ai, fuafua le savaliga. E moni lava la i mea uma ia na faafesagai mai Iosefa, a o le upu sao lava, o le taitaiga a le Atua ia Iosefa leaga sa i ai Ieova ia ia Iosefa po o lona taua. O lona uiga la pe a ou tuu i se isi faamatalaga, so o se tagata e taitai e le Atua lona, lona soifuaga ma i ai Ieova i lona olaga, e lelei lona mafaufau. Lua, e poto ma sao ana faaiuga. Ia, faafetai. Taua, faafetai mo le faasoa. Aua o se tasi o maimoaga matagofie o le tulaga lea le gata ua siitia le tulaga ae toe ave i ai e Farao ma lona toalua, fanau ai lana fanau e toalua. Te maua foi e le faamatalaga a le matua faaputuina Iosefa le tele o le saito e faatatau mo le taimi lea o le oge ai ai ia igoa uiga o igoa ia o tama o Manase o lona uiga o lona igoa ua galo ia tigalo ua galo mea uma sa ui mai ai ua faaeaina loa e le Atua galo uma a tiga. A pei foi la o tatou e i ai tiga o le savaliga o le soifuaga ae o le taimi e afio mai ai Iesu ma aveina e tatou galo uma a tiga o le savaliga ma le olaga. Fanau le atalii o lona lua o Efaraima ae fai mai ua faauluuluaina lona uiga o le igoa o Efaraima. A o faamanuiaga ia e maua le tagata e faalagolago ma faamoemoe i le Atua. A o lea la ua tatou laa mai lea ua tuua le mataupu e 41, lea la a tatou see mai le mataupu e 42. A o lea ua feiloai ia Iosefa ma ona uso, 13 tausaga o valavala. A i lo latou manatu e le o lo latou uso e tatou te malamalama uma i le tala. Lea la ua i ai le feiloaiga le Kenese mataupu e 42. Susuga i le Feagaiga Vine faasoa mai lou finagalo, ia na tuu atu foi loa le avanoa mo se faasoa puupuu mai le Susuga i le Toeaina ia Samana. E se a fuafuaga a le Atua mataulia le o le taimi lea lea ua oge ia Kanana. Ua taunuu le miti. A. Ia, o lea ua o lea ua i ai le fuafuaga foi lea, e ese foi le auala a le Atua mataulia o le taimi lea ua toeaina si toeaina o Iakopo. Ua ua amata ona ua le mafai e Iakopo se mea ae ua oo mai le oge. O lona uiga e tatau ona moomia le fesoasoani. A o i la, lea la manatu ai loa le Atua e faavaavaai lava uso Iosefa. O le taimi muamua sa faafesagai ma Iosefa na taupulepule ma fai le mea le lelei ia Iosefa. A o le taimi lea ua ua manao ai le Atua e faafesagai ma Iosefa ma ona uso, lea ua faafesagai e toe inu, e toe taui atu e Iosefa ia le lelei i ona uso ma lea sa faia le mea lea. Le lelei ana ia. I lau vaavaai la i le tala lea, o le fesagaiga a Iosefa ma ona uso e le o se polokalame na, na fuafua e se isi. O le polokalame lava na faataatia e le Atua ina ia toe maua ai se feiloaiga. a Iosefa ma ona uso. Tatou te iloa le faasologa o le tatou lesona. O le fuaiupu e taua ia nai fuaiupu ia e i le fuaiupu e 6. Ua omai uso o Iosefa, ua ifo toele ia te ia. O le faamaoniga la lea o le miti lea na, lea na, lea na faamatala e Iosefa. Ae le o iloa e le aualii ia, o Iosefa lea, lea na fai le, lea na fai le miti a Iosefa mai au fusi seito. E ifo uma lava tou fusi seito i lau fusi seito. O le la ma le masina ma fetu, e ifo mai ia te au. O lea la ua, ua faagasolo lava le faasavaliga o le mea, ae faataunuu lava le mea lea na aumai e le Atua i le mafaufauga o Iosefa e ala i ona uso. Fai mai lea ia o le, o le fuaiupu 16, ua tuu e Iosefa ona uso i le falepuipui i aso e tolu. O le, o le ata lea o le, o le, o le oo o Iosefa i le falepuipui, ae se i toe faatepa foi le aualii ia i le, i le mea lea. Ae o le auala lea na manao ai Iosefa e tau i le aualii ia, e tatau ona aumaia e o e aumai ia, ia Peniamina. A o foliga na o le mea lea e tau faamatala mai ai ia tatou, Po o le a le itagia o oe le tagata ma le fuafuaga, a faapea na fai mai le Atua o le mea lea e taunuu, e taunuu lava. Aua o lea ua, ua, ua toe agai atu ia, ia ae o le fesili o ai na amata? Na ua vaavaai atu le toeaina ua talanoa le aualii lea i le mea lea ua tupu i le oge lea ua i ai Kanana. Fai mai lea o le tala a le toeaina, o la i Aikupito. O i Aikupito o la e i ai ia, ia Saiko ma. A o i ina lea na toe, na, na faaali atu ai loa e le Atua ia Iosefa, o ona uso ia ua omai ia. E fia ai, o le tala manino fai mai ina ua faafesagai, e le i manao Iosefa e, ia, ia iloa lelei ona uso ia na ia, e oo foi i ana faatonuga, e pei lava o se tagata ese. A, fai mai o matua, ae o lau alii a ave le tala, me ua faasiasia ia o le tagata la i o, ma ana faatonuga. Ae i lea faasiasia, o la e gagā i totonu, le mea la i le loto o Iosefa, e manao e fia vaavaai i lona tama ma lona, ma lona uso pito itiiti. Aua o tama ia na pau lava ia o le fanau e pei e foliga mai i lau maitau ma lau vaavaai, e sili atu na taua ia Iosefa ia Iakopo, o ra, a, ona o le fanau na fanau ia Rasela, a ua toeaina, o Iosefa ma Peniamina. Ia, a o le faafesagaiga la lea a Iosefa ma ona uso, o i lea na iloa tino ai e Iosefa, o ona uso a ia ua toe a, lea ua toe ifo atu ia ia. O le faataunuuga lea o lana miti lea sa, sa faaali mai le Atua. Faafetai. Taua. E i se finagalo faaalia lau susuga i le toeaina Samana i le vaega lea? Leai, o le vaega e tasi lea o le a tatou sosoo atu ai foi. Ia, malo faafetai aua e taua, o le, o le taua i nei, aua ina ua tupu mea ia, na toe talanoa ai le aualii ia e faatatau i le latou agasala na fai, a, aua e te malu fuaiupu e 23, mataupu lea e 42. A fai mai, ona tali atu ai lea o Reupena ia te i latou, ua faapea atu, Ou te le i fai atu ea ia te outou faapea, Aua ne i outou agaleaga atu i le tama, a ua outou le faalogo mai lava, faaauta foi, ua tauia mai lona toto. A, o lea ua toe ave mafaufau o le aualii ia i le taimi na latou agaleaga ai. A o nei o lo o ua tofotofoina ai lo latou salamo faamaoni. A, the test of repentance lea e maua i inei i le mataupu e 42, a, ua latou toe lagonaina ai le sese sa latou faia ma ua latou salamo ai ma le faamaoni. A, ona aumai ai laia lea i le mataupu e 43, a, i le mataupu e 43 lea ua tatou oo mai, lea ua uma le failoaiga, a i le mataupu e 43, o lea foi ua toe fai le isi suega i nei mo le aualii ia, a, e faatatau ia Iosefa ma Peniamina, aua o lea ua omai tama ia, ae tuu e le toeaina o Iakopo ia Peniamina, ona o le manatu, ina ne i te i ua toe tupu le mea sa tupu ia Iosefa. A, a o i ai la le mataupu lea, a, lea ua tatou oo mai ai i le mataupu e 43, lau susuga toeaina Samana, a, se i e faalautele mai ia maimoaga mataupu e 43. O le ata manaia lea, le tala lea mo tatou i le foi i le finagalo o le Atua, a, lea e faaigoa e tatou i aoaoga o le Tusi Paia o le faaolataga, a, o le faaolataga a le Atua. O lea e galue le Atua i e faaola atoa lava le aiga o Iakopo. E le o galue le Atua e faaumatia se tasi. So o le feiloaiga foi la lea na i ai e Iosefa ma ona uso, a. O la e iloilo ai e Iosefa ona uso, a o la e foi e, A la foi e e foi e le o taua mai foi lea i luma ia i le tatou faitau i le tala a. A la e tatou te iloa atu i faamatalaga a uso ia e fai i luma o Iosefa a. Ua latou iloa lo latou sese sa feagai ai ma latou i tausaga ua mavae. A. So o lea la e tatou te tilotilo i le manaia o le a foi o le o le a foi o le galuega a le Atua e taumafai e aumai faatasi ia tagata uma e oo lava i le toeaina ia Iakopo. A. O la e involve i aua o le talaaga lea lea ua faaiu i ai le tatou lesona o le kuata lenei. A. O le aiga atoa o Isaraelu ma ana fanau. O le ata lena o le Ekalesia a le Atua. A, lea e i ai tatou, a, tatou uma. So, o lea tatou te vaai ai i le taimi o Iosefa ma Peniamina, a, le mea faapitoa lena e tau mai i ina aua o Peniamina le uii, a, e faamanatu mai ia tatou le upu foi lea a Iesu, a, e faatatau i le taimi foi lea e o atu ai tatou i le lagi ae faapea mai Iesu, se ou te le iloa oe, a, ia ae fai mai, oe faapefea ona matou le iloa oe sa matou foi lea, a, a pei o le fetane i lou igoa, sa matou faia lea mea, ma lea mea, ma lea mea. Ia, ae fai mai lea o le fesili, o fea na matou vaai ai o e fia ai ma e fia inu? Ae fai mai le tali a Iesu, a, o se aupito itiiti na e faia i ai se mea, ua e faia lava lea ia te au. A, le ata la lea, lea tatou te vaai ai ia Iosefa ma Peniamina. Lea e tulituli ai lava la Iosefa le vaega lea, aua la e fai mai le Tusi Paia na vaai atu Iosefa i ona uso, ae tasi lava le vaai a Iosefa e le o i ai lona uso laitiiti. A, ia ona amata ai loa lea na fai le iloiloga o le vaega lea i tofotofoga eseese, ia ae tofotofo atu lava le ia au uso ua pasi le suega a le vaega foi lea, a, e le o i ai ni tulaga foi ia o toe mai le taimi na i ai i le tuanai foi lea i lo latou va nonofo ma Iosefa. So relationship, a, i totonu o le aiga o le Atua is important. A, taua ia o le va nonofo o tatou ma le Ekalesia i o tatou lagona. Aua e oo lava i Iosefa, la e faaosoosoina Iosefa ina ia taui ma sui i ona uso. A, ia ae peitai na te le i, a, na te le i maua se faamaoniga e tatau ma foi ma ono mea ona fai se gaioiga e taui ma sui ai ona uso. Seivagana ai le suega lea na fai o le tuu i le falepuipui ma, a, ia ma tuu i totonu o latou taga mea foi ia e tofotofo ai ma mea faapena. Ia ae tof, e foi e sue atu lava le vaega ua ua liua ia le vaega ua le ioe, o Salomon, a, so really is a good lesson mo le Ekalesia, a, i le tatou va nonofo o le tasi ma le tasi, a, e i ai isi o tatou ua faaeaina i luga o tulaga foi ia tatou te fai ma taitai i totonu o le galuega a le Atua. E ala ona tofia e le Atua tatou i tulaga na, ona ua uma ona faaui e le Atua tatou i tofotofoga ma faafitauli e pei o Iosefa. A, aua e le i faapea na, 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 na foi na, na folau foi Iosefa latou ia i se, i se, a foi, i se, i se sami e le sou ma, a, e leai e fai lava si souā foi o le, o le malaga a Iosefa pei o faaosoosoga a le ava Potifara ma, a, ia ma le tulaga foi la ea o le fiu e faatali po o afea e taunuu ai le miti, a, ia ae na faataunuu lava e le Atua. So o mea na sa tapena ai Iosefa mo le taimi o le latou feiloaiga lea. Lea foi la e faaali mai i le, i le, foi, i le taua o Peniamina i le, foi, i le tala lea, a, ina ia iloa ai e tatou, e i ai o tatou uso laiti la i totonu o le mafutaga a le Ekalesia e ao ona tatou tilotilo totoa i ai ma tatou faamalolosi i ai ma tatou fesoasoani i ai ina ia mafai, ina ia mafai ona faamaonia ua maua atoa tatou e le Atua. Ia, o se faaopoopo laitiiti lena. Faafetai. Taua tele aua o peiseai lea ua uma ona suesue e Iosefa po ua Salamo le aualii ia i le mataupu 42. Le mataupu 43 lea sa e tau manino mai lau faasoa Samana. O i pei o sue ma vaavaai Iosefa po o tumau lava le leaga o loto o le aualii ia pei ona faia ia te ia. Po o tumau lava, peitai ane e maua i le mataupu lena e 43, fuaiupu e 34, 37, fuaiupu e 3, fuaiupu e 3, e maua ai na fai mai na fiafia le aualii ia ina ua omai ma lo latou uso laitiiti. A, o lona uiga, iloa i ina ua sui le tagata pe a oo ina sui, e leai se mea e faigata i le Atua ona suia ia le tagata. E faafetai mo le tala lenei aua e aumai ai aoaoga ma lesona taua nei. Ae fai mai le faamatalaga o le fuaiupu e 30 o le mataupu lena e 43, fai mai ona faataalisi ai lea o Iosefa, aua na mutimuti vale lona alofa i lona uso, ua na saili se mea e tagi ai, ona ulu atu ai lea o ia i lona afeafe ua tagi ai, ona o lona uso laitiiti lea e le i aumaia lea e naunau i lona loto, ae nana le alofa, ae taumafai e saili mai ia lona uso. I le mataupu la lea ua tatou taunuu mai mataupu e 44, a lea o lo o faaautuina o le ipu i ite, o le ipu i ite, a le mataupu e 44 atu atu lau susuga le feagaiga Vine se e faasoa mai i le vaega lea o le tatou faasoa. Pei e foliga mai e toeitiiti lava le isi eseesega o le tala lea muamua ma le tala lona lua. Taulia na tuu foi mea i totonu o taga a le aualii ia e le gata o meaai ma tupe lea na aumai faafoi mai. Na manatu la le aualii ia e aafia ai latou i le mea lena. A o le tala la lea, e i ai le mea faaopoopo, e ui lava ina eseese, ae i ai le mea faaopoopo, o le ipu lea e faamatalaina mai e O le ipu lea e ave i se Malo faapitoa foi lea faatoa mafai lea ona tuu i ai le ipu lea. Ae o le faatonuga lea na fai e Iosefa, mai ave le ipu lea na fai, ave e tuu i le taga tagata pitoa, laitiiti ia. O i ina le na iloa ai loa Iosefa, ma faaali tino ai loa Iosefa ma manatu, o i lea ua tau atu ai i le ipu lea, le maualuga tele o lana vaavaai i lona uso lea o o Peniamina. E oo lava foi i le tala, na pau lava lea o le tagata na mention e Iosefa lona igoa i le taimi na feiloai ai, na o Peniamina. Na tau foi e Iosefa ia Peniamina o lona atalii e tau mai ai, e matuai oooo le manatu o Iosefa i si ona uso laitiiti lea, ona o la e mafaufau Iosefa, na pau lava lea o lona uso moi na la fananau faatasi mai. O le ata lea e aumai i i, e le i galo le alofa o Iosefa i lo la va ma lona uso o Peniamina, na faamaoni lona alofa. E le gata i lea, fai mai o le ipu lea o le ipu ite, o pei e foliga mai foi o se ipu e mafai ona iloa ai se mea, taumatemate. Ae e le soona avea ai se isi le ipu, o le ipu faapitoa e faatoa ave lava i ni malo pe a, a o lea ua ave faapitoa i lona uso e tau atu ai, ia ona lagona le mavae ma le oooo o ona manatu i lona uso. Ia, o si vaega lea lea ou te puea mai le tatou lesona i lea vaega. Faafetai e taua. Aua e te matau mai i nei pei o le vaega lona tolu lea o le suega lea ua toe vaavaai ia ua tuu le ipu ina ia nofo ai Peniamina ae vaai pe toe foi mai la ona uso e feiloai pe mafai ona latou toe foi mai pei o le mea na ae aua ne i toe tupu le mea na tupu ia te ia. Pei o i ina lea o lo o vaavaai ai ia Iosefa. Ae taua aua i le taimi mulimuli ane, na ofo atu ai ia Iuta e nofo ae ave a, ae faasao mai ia. Faasao mai Iosefa. O se vaaiga foi e tatou te matauina le suiga o tama nei mai le tele o tausaga ia na valavala ai ma o latou uso. O le latou mea sa fai e Iosefa, o le faatau atu ma taumafai e a o lea ua latou taumafai e laveai lo latou uso laitiiti lea. O se aoaoga foi lea mo i tatou, o se aoaoga mo i tatou aua a oo ina suia e le Atua le loto o le tagata, mai le taimi lea, e matuai e ofo atu oe atoa e sui ai le isi ou uso ma le gata e pei foi o le faataitaiga ina ua ofo mai e Iesu lona soifua e suiina ai ia tatou. I le vaega faaiu lea ua tatou taunuu mai ai lau Susuga Toeaina Samala, tuu atu i ai ia le avanoa o lea ua faailoa loa e Iosefa i ona uso, lea ua tau loa mai le taimi lea na fai ai nei mea uma, ae o lo o nana i lona loto le naunau ina ia faailoa i lona uso le o ia lea o Iosefa lea na latou faatauina. Ia, o le taualuga lea o le tatou tala ma le soifuaga faaleagaga lea e taitai nei tatou e le Atua. Seia iu ina faaali mai le Atua iā tatou, e pei ona faaali Iosefa i ona uso, ona ua tatou mautinoa le alofa o le Atua ia tatou. Aua e le mafai ona tatou mautinoa le alofa o le Atua ia tatou seiavagana ai ua tatou ui i faigata ma tofotofoga foi lea o le olaga lea ua tatou i ai nei e faamamaina ai o tatou loto pe a oo ina feagai tatou ma tofotofoga o le a foi o le soifuaga. Ia, a lea tatou te maua i le ata lea o le o le faaali atu o Iosefa i ona uso, a, ina ua mautinoa e Iosefa ina ua uma le, e aua e, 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 e alaga Iosefa i le alaga lea i le faaiuga o le o, o faamatalaga foi ia a Iuta ia e, a, lea na fai atu ia te ia e faatatau agai i le fai o ia ma sui tulaga i le i lona uso, fai ma pologa pe a. Na, a. Ia ona alaga ai loa lea o Iosefa, lea ua mautinoa e faamatalaga na a Iuta. A ia ma tatou te iloa foi o valoaga ia o le Tusi Paia aua o Iuta na fanau mai ai le Mesia. A. Ia e foliga mai o lea e tau ave e Iuta lona tulaga lena i totonu o le mafutaga lea a le auuso. A. Lea e tatou te faitau ai. Ia ona alaga ai loa lea o Iosefa, ia o au o Iosefa. A. Ioe, ia, e faapena foi la tatou, a ona faaali mai le Alii ia tatou foi lea i taimi ua tatou uia ia i tofotofoga o le olaga, ae tatou uea i le isi itu, ia ona faaali mai lea o le Atua ia tatou, ona faapea lea, oi sole, ou te le i iloaga o la e na, a, ou te le i iloaga o la e sa i ai le aao o le Atua i le, i mea faigata, pei o upu foi tatou te faia foi i isi taimi. Se o au ua leva ona tatau ona oti. A, ona o le olaga leaga sa tatou ola ai. A, ae peitai ona o le alofa tunoa o le Atua, ae tatou te le i iloa sa i ai le Atua. Ia, ae faaali mai loa lea o le Atua, ia na tatou faapea, oi, sao lava, ana leai le alofa o le Atua, e tatou te le maua mai ma tatou aulia lenei taimi. Ia, o nai faaopoopo na mo le tatou lesona. Faafetai. O le vaega taua lava o le o upu ia na faaaoga e Iosefa, ina ua uma ona tagi e Ea fai mai lea Iosefa, soso mai i le fuaiupu e 4, ma talanoa atu, o au o lo outou, o lo outou uso. Ia, lea na outou faatauina i fea, i Aikupito. O le lagona lea e ui ai i le mea sese lea na fai ma taupulepulega, ae le i tavavaeina e Iosefa ona, ona uso. Lua, e mamā lona mafau, mafaufau. E le i i ai sona manatu e taui ma sui. Tolu, e loto faamagalo le tama. E matua ia au lava ia, e ese le loto faamagalo o Iosefa i ona uso. Aua e le o se mea, e matua ogaoga lava le mea lea. Ae fai mai lea o le fuaiupu e 7 lea pe afai e vaavaai. Oi, fuaiupu e 5. Aua tou te tiga, pe o se mea leaga lea na outou faia. Leai. O le mea lea na fai, na ala ai ona ou oo mai nei, na tapena ai e le Atua le faasaolotoga o outou ma le olataga. E ese le taua o le vaega lea. I le fuaiupu 16 o le tusi lava lea, fai mai le faamatalaga ina ua faalogo Farao i le ee ma le tagi ma tagata, ae fai mai ua fiafia Farao. Mai na manao Farao e avatu le uso, ia uso, mai ua fiafia Farao ina ua faia le feiloaiga a Iosefa ma ona uso. Fai mai lea o le Farao, ia avatu la ia nofoa faatavalevale ma tapena mea ia, e o e aami lo outou tama e omai e nofo i inei. O le faamanuiaga tele ia o le tamaoaiga, o laufanua, o le tamaoaiga na ofoina e Farao mo Iosefa ma lona, ma lona aiga mai e fananau mai a outou fanau ma nonofo ai. O le folafolaga foi lena lea e taatia mo tatou e le Atua. Mafuaaga lea na sau ai Iesu o lo tatou uso, uso a matua, e fai le taulaga, e ui lava i lo tatou leaga ma lo tatou sese, ae magalo lava tatou i le alofa o le Alii. A o le taunuuga o lea faamagaloga, o manuia e tele ia ua tapena e Iesu. Faafetai. Faafetai e aumai ai le tatou suesuega i le vaega mulimuli lenei, a ma e taua. E lua ia vaega ou te manatu e faaiu i ai ia le faasoa o le aso. Vaega muamua, faaaogaina e le Atua le auala na manatu ona uso e aga e faamutaina ai pe agaleaga ai, ae na faaaogaina e le Atua e avea ma faaolataga. A avea ma faaolataga, e le gata o le aiga. Lua, o tama uma nei e eseese o latou tinā, tasi lo latou tamā. E faapena foi tatou i le aso, e eseese uma o tatou tupuaga, eseese taimi na tatou talia ai le talalelei, eseese mea na tutupu i o tatou olaga, ae e tasi lava lo tatou tamā, o le Atua lea. A oo la ina tasi i tatou i nei, e tatou te maua ai lagona ia sa maua e uso o Iosefa, ua magalo ma ua salamo, le gata i lea ua aveese le loto leaga ma le matau'a, ae ua avea o le uso e tasi e ala i le agalelei ma le alofa tunoa o le Atua. Faamoemoe ua faamanuiaina lau faafofoga ma lau silasila maimoa mai ae i le tatou suesuega. Toe tasi le tatou suesuega o lo o totoe. Afai e i ai sou avanoa, faitau le mataupu 46 agai i le mataupu e 50, o i ina lea o le a taualuga ai le suesuega mulimuli o le vaiaso o lo o lumanai nei. Ae mai ia te au ma le aufaigaluega po o faiaoga faapitoa, ia faamanuia le Atua ia te oe le uo pele a i fuafuaga o le aso. O le a tatou tatalo. Le Atua e foi atu le viiga i lau afio auā o nei tala uma le Atua o lo o ogatotonu ai le ata o oe lo matou Tama. Pei ona fetalai Iesu e suesue outou i tusi e manatu ai maua ai le ola, a o tusi o lo o molimau ia te ia. Pei foi ona matou vaavaai i le tala ia Iosefa ma ona uso le Atua, o le mea le mafai ona e faia pe a oo ina o matou omai faatasi ia te oe, matou te maua le ola ma le lagi e faavavau. Faamanuia i uo ma paaga masani o lau polokalame lenei o le lesona o le faamoemoe. Faamanuia i le aufaigaluega a le Atua i lou suafa pele Iesu. Amene. Amene.